Ajisute kwa nyinya kuzuso maga jugobi home altar nganya lita or three bebema vusa tiagu nganya vusa tiatha telemi belo tibunya vusa ka be telemi belo timanya ashipudu telebi yela bebema te bemugunuma yichungalo nyinya zo kuzuso hinkwa zo dije tenya zo hine kwa vusa tiagu nganya vusa tiatha be telebi shata mate zo moalo timanya ashi singala benya hinko go tehima ne kwa vusa tiagu tiko zagta sunye nima wudi kwa jeta sunye hinko tihinko le ma kwa akho sisha dilema tiagu tiko kwa vusa te tiagu be besunye kota ma vusa tiagu nganya vusa tiatha be telebi domuta sunye zagta sunye kota ma tebe mangalo to budu tele yenya ashi budu yela ashi te shula zo telebi bedo mi zolo ninema yinzabo nyinyi wusanya awami tiabalalo golu bengaimi wusanya akwami tiabalalo bengaimi wusa bugo zo yite tiagu tigu tama kukonya akhu sama tiagu akhu sishama zo lichitama sishama tiagu konya zo yite zagutama tiagu konya yinya zobe lalo nyinyi zo latsotiluma nekwa hokudu nekonya zo nimanya wusa tiagu nga nyinyi zo hinko tema bugu wusa tiagu wusa te sishalo be tiana bugu yite ko tagunya wusa tiata nganya wusa tiagu bebeso zo hinko nekwa jeitama akhu domu shugu fema tiagu tikukwa zo kutama ngalo zeze tikze ne konya ajinya wusa hingalo hinkoli kuzu so hinya wusa hingalo golebenga mi ashipudu zeze tikze ne kwa chishine konya ashipudu wako hinshatala atimanya zeze bugu ajilo sunye wusa tialo awusa tiahi beso domu shukata sunye zaguta sunye atelebi tigata sunye shatama wusa hi temate be mangalo tem budu ninema yinzavo nyenye wusa tiago be bemanya zo nimane kwa ngami wusa tiago be zo tiago kutama tiko zo hikone kwa ngami wusa tiago be beso zo telebe shagutama wusa tiatha nganya wusa kabe telebe yema nganya tsetse bunya wako hibe wusa tiago be beso zo tele losunye wako gu besunye chata malibe ngalo atem budu nyenye zo kuzu ne konya hikune kwa wusaka nganya wusa tiatha telebi shakuta manya hiko gumane kwa tema hiko so ajinya teniti wabe gumate wusa te domuti ko be domu shugu balana ma bigu ngalo tema budu tema tenya ashite yala benya hiko kuzu so be mi benangalo domestic church baby zo telebi abazo mangalo atema budu nyinyi wusa tiakunya zo nima ne kwa ngami shana mali hikone ko ngami zo tiagu shana mali zeze tema kone konya wako hi beso zo shasunye telebe azo wusate tiagu kama shachwe mangalo ajisute samo